Ɛebban Remḍan d yiwen iketben isem-is deg umezruy n Lezzayer s ddheb, imi yesɛa azal d ameqqran di tegrawla n Lezzayer, imi yella d yiwen n wid yettḍebbiren deg-s. Ilul-d Ɛebban Remḍan di 10 ǧwan 1920 di taddart n Ɛzuza, i d-yezgan di temnaḍt n Larebɛa n At Yiraten di lwilaya n Tizi Wezzu. Nɣan-t deg useggas n 1957 di Lmerruk di temnaḍt n Tiṭwan. Di tegrawla n ddunit tis snat, tewwi-t Fransa u yella d ajundi di yiwet n terbaɛt di Leblida s rrutba n raqib. S deffir-ines, yerna ɣer ukabar n ugdud aǧazayri anda yexdem lǧehd-ines, imi yuɣal yeṭṭef taɣiwant n Celɣum Lɛid i yettabaɛen akabar-agi. Lmajazir n 8 wagul n 1945, anda yella icurek deg-sent, ǧǧant deg-s cceḥna d tameqqrant i t-yeǧǧan ad iqeddec yakk l'OAS i wakken ad d-heggin i tegrawla n Lezzayer netta yakk d yimeddukkal-is. D ayagi i yeǧǧan Fransa ad tebɛit armi teṭṭef-it deg useggas n 1950 u tḥukem-it deg useggas n 1951. S deffir imi i t-ɛettben, imi llan ttbeḥḥiten yakk yid-s. S deffir ḥekmen fell-as lḥebs 6 iseggasen, yakk 10 iseggasen nniḍen nfan-t si tmurt n Lezzayer, yakk ḥekmen fell-as leɣrama 500 000 frank n Fransa. Ɛebban Remḍan yetmeḥḥen s waṭas di leḥbus n Bgayet, yakk leḥbus n Barbarus, yakk Lḥerrac. Umbeɛd wwin-t ɣer lḥebs n Alzas di 1952, anda ixdem asendad n llaẓ, qrib yemmut waḥid 36 n yum. Imi yella d ameḥbus n tsertit, wwin-t ɣer lḥebs di Albi di tmurt n Fransa, anda yeɣɣar ɣef temsalin n tsertit di ddunit, di lxuṣuṣ ɣef temsalt n l'Irlande, imi i tella seddaw liḥtilal n tmurt n Legniz. Yuɣal-d ɣer Lezzayer di 1954, imi t-id-rran ɣer lḥebs n Lḥerrac. S deffir imi s-id-serrḥen si lḥebs di 18 yennayer 1955, luɛan-as-id imḍebbren n lwilaya tis tlata, imi yella di taddart-ines Ɛzuza seddaw liqama lǧebriya neɣ seddaw wallen n Fransa. Iruḥ s tuffra ɣer lɛaṣima, anda yella iqeddec yakk d imeddukal-is, anda inuda di yebrir 1955 i wakken Iǧazayriyen ad xedmen afus deg ufus, u yestenya ɣef tlalit n Ǧebhet Ttaḥrir Lwaṭani neɣ la FLN, belli d nettat i la yettmettilen agdud aǧazayri. Yella yesɛa afus d ameqqran di litiṣalat i texdem la FLN yakk tmura n berra, am Maṣer, Lmerruk, Tunes yakk d Fransa. Icurek yakk Yusef Ben Xedda i wakken ad sekren aɣmis n Lmuǧahed, aɣmis amenzu n tmurt n Lezzayer, win isawalen s yisem n tegrawla n Lezzayer. U yefka-yas afus i Mufdi Zakariya imi yekteb Qasaman. Iqeddec i wakken ad d-lalent tidukliwin n ixeddamen yakk tteǧǧar yakk d isdawiyen, imi wigi sɛan azal d ameqqran di tegrawla n Lezzayer. Yettwenɣa s ufus n leɣdar di 26 dujamber 1957 di tmurt n Lmerruk. Yuẓa weksum s ajenwi, yemmun-d lḥeqq ay yettru. Ma tecfam-d i wass-nni, mi s-d-ssawlen ad ten-ifru. Ɛebban Remḍan i yeɣli. Azul fell-awen aytmaten, aysetma, merḥba s yes-wen ar tẓerraɛt Lmeɣribiya. Ass-a, aytmaten, bɣiɣ ad nuɣal ar umezruy n tmurt-nneɣ cwiya, ad nwali, ad d-nesmekti wigad yefkan tarwiḥt-nsen, imjuhad yefkan tarwiḥt-nsen i tmurt-nneɣ, yal tikkelt ar ɣur-neɣ dagi Lmeɣribiya. Nettuɣal akka ar deffir bac yiwen yelha ad iẓer ayen yellan d amezruy-ines, bac ad iẓer sani i ileḥḥu ar zdat. Ass-a, bɣiɣ ad nuɣal ar umjahed ameqqran, nɣan-t ifassen n leɣder di 27 décembre 1957, daxel tagrawla, imi Izzayriyen llan ttḥaraben aɛdaw aṛumi. Kra n Izzayriyen gezmen-as di leqrar bac ad nɣen yiwen Azzayri nniḍen, amjahed nniḍen, Ɛebban Remḍan di Lmerruk, amek i d-nenna, di 27 décembre 1957. Ass-a ad nuɣal ar temsalt-agi, ar umdan-agi. Anwa-t Ɛebban Remḍan, u tani surtout aytmaten, d'abord ad nuɣal ar urgaz-agi, xaṭer aṭas ilemẓiyen ur t-ssinen ara, ur ssinen ara anwa-t Ɛebban Remḍan, azal-ines di tagrawla n tmurt-nneɣ, u ad nuɣal daɣen, bien sûr, aytmaten, ad ncudd ayen yeḍran di lweqt-nni, ar lweqt-agi nettɛic akka tura di 2023, 2024. S lferḥ ameqqran ad yili akked-i si Fransa Mass Riḍ Waɛrab, d ameɣnas n tsertit si Rryaḍ. Azul fell-ak a gma. Azul fell-awen. Azul. Merḥba s yes-wen akk, merḥba akk les spectateurs de Lmaɣribiya et à votre invité. Tanemmirt-ik a Si Waɛrab, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Layla Tamenṣurt, tameɣnast di Riposte International si Fransa. Massa Layla, azul fell-awen a weltma. Azul a gma Salim, azul i yinebgawen-inek, camarade Riyad Arab, akked wiyaḍ nniḍen i d-tesnubgam ar tedwilt-agi, akked ixeddamen n Lmaɣribiya, deg ad ken-id-ddafaɛen lawan-agi. Ur d-iniɣ kan belli ur d-ẓerreɣ kra. Donc, s'il y a quelque chose à régler dans la technique, donc ur d-ẓerreɣ ara akk l'écran-nwen. Ah, tura balak ad walin ma yella uɣbel-agi, yezmer, ma yella zdafen tafrant, ma yella zemreɣ ad d-waliɣ. Tanemmirt-im a weltma, s lferḥ ameqqran daɣen atan si Lezzayer tamaneɣt, d ameɣnas n tsertit, Mass Muḥend Lḥasen Akilal. Salam ɛlikum, Mass Akilal. Mass Akilal, ad tselleḍ a gma? Mass Akilal, salam ɛlikum. Maɛlic, ad walin tura acu d aɣbel. Mass Riyaḍ Waɛrab, yeɛni, ad bduɣ akk-ik, maca ɣef gma ɛzizen, aṭas i yettwalin Ɛebban Remḍan d bab lmadani, mačči ɛaskariya, puisque lweqt-nni balak mačči d awal-agi, mi qqaren win yellan daxel i yesɛan la priorité ɣef win yellan berra. U amadani i yesɛan la priorité ɣef uɛeskriw. D wagi balak d le slogan s wazal-is d lweqt-nni, surtout d lmu'tamar ṣṣumam. Keččini, Si Waɛrab, yeɛni, mec ad teẓreḍ irgazen am wigad-agi i yesɛan tamuɣli, yeɛni, i iwafqen balak aṭas tamuɣli n Lezzayer di lweqt-nni, ad tafeḍ nɣan-t Yilezzayen nniḍen di lweqt-nni, walaw neẓra di la une Lmuǧahed, u la rumeur di lweqt-nni, comme quoi d Iṛumyen i t-yenɣan, bṣaḥ neẓra comme quoi d Ilezzayen nniḍen i yenɣan Ɛebban Remḍan di Lmerruk. Keččini, yeɛni, amek tuɣ tamsalt-agi, a Si Riyaḍ Waɛrab, l'importance i yimdanen am wigad-agi, i aɣbel-agi, les assassinats gar les Algériens, les règlements de compte i yellan di lweqt-nni, u mazal ad tettkemmil akka almi d tura akka. Les Algériens sɛan, amek i d-qqaren, idammen méditerranéens. Deg zik-nni, c'est des, C'est-à-dire ? C'est-à-dire, yemken, c'est des guerriers. C'est des guerriers, ils ont toujours, deg l'histoire n tmurt-nneɣ, les Algériens, Iǧazayriyen, lemden ttreglayen les problèmes, toujours s les guerres, toujours s liɣtiyalat. C'est l'histoire qui est comme ça. Ɛebban Remḍan, muhendis ثورة, nɣan-t, malheureusement, ses frères d'armes. Et même que l'un de ses frères d'armes qui a participé dans son assassinat, il a été aussi tué de la même façon. Je pense à Krim Belkacem, qui a été donc assassiné par les services secrets algériens. Il a été tué aussi dans un hôtel à Francfort avec la cravate-ines. Très bien. Qqim kan ukin neɛna-k, Mass Riyaḍ, ccreḥ fell-ak ad d-yessel Mass Akilal. Mass Akilal, azul fell-ak, salam ɛlikum. Muḥend Lḥasen Akilal. Wa ɛlikum salam wa rahmatullah. Wa ɛlikum salam wa rahmatullah, ustad. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma ɛzizen, imi telliḍ ass-agi akked-i. Mass Akilal, tamenzut kan, qqaren Ɛebban Remḍan, c'est le père de la révolution. Ɛebban Remḍan i d-ifkan, i d-ixelqen slogan-nni, l'intérieur, la priorité de l'intérieur sur l'extérieur, yeɛni win yellan daxel i yesɛan la priorité ɣef win yellan berra, neɣ amadani i yesɛan la priorité ɣef uɛeskriw, finalement nɣan-t di 1957. Keččini, yeɛni, amek twalaḍ tamsalt-agi, a Si A Si Muḥend Lḥasan Akila, lgerra-agi gar yetmaten, mačči d ḥaǧa d ajdid, c'est normal, neɣ c'est malheureux, amek tuɣa kečč tamsalt-agi a Si Akila? Bon, ilaq aytmaten-nneɣ i d-iheddren, neɣ i yebɣan ad d-heddren. Uqbel ad d-hedren lḥaǧa, ilaq ad ilin tأkkden deg-s, xaṭer wagi d ttarix. Tamezwarut, Ɛebban Remḍan, ad t-yerḥem Ṛebbi, nekk ar ɣur-i, ḥesbeɣ-t d argaz i yellan yezwar akk i la génération-nni n tura. Xaṭer d ussan i yellan intellectuel, yeɣra mliḥ. Uḍni yesɛa niveau primaire, moyen, lmexyar secondaire. Netta yeffeɣ deg l'École nationale d'administration. Il y a une grande différence. Tis snat, Ɛebban, tamezwarut, tagi di serseɣ. Wid yeɣran daymen, ur ten-ḥemmlen ara wid ur neɣri wara. Tagi s taɛrabt qqaren: والجاهلون لأهل العلم أعداء. Tis snat, netta yeffeɣ deg lḥebs deg février 55. C'est-à-dire tura tebda 1er novembre 54, ur yelli wara deg lmeǧmuɛa n ssetta-nni i d-ixelqen tura, neɣ lleǧna tura. Yeffeɣ-d kan deg lḥebs, yeltaḥeq-d d lɛaṣima, yebda ttenḍim. Zdat taḥt ddawla n ubernus n FLN. Alors, ikcem-d am akken yella deg lluṣ, ɛla kulli ḥal, mais mačči d win i yellan musnaw bezzaf akka, lqiyadiyin imeqqranen akkit. Taneggarut issnen, taneggarut ur nessin ara. Lameɛna, niveau intellectuel d aglas, lqewwa n d aglas deg ttenḍim, deg l'organisation, kada, tbeggen-it-id belli un vedette, yeɛni ɛebqari. Acimi qqaren c'est le père de la révolution, a Mass Akilal? Acimi qqaren fell-as le père de la révolution? Mass Akilal, tselleḍ? Lxaṣa, bac ad ixdem deg-s lqewwa n tura akken ilaq. Ayagi-nni ibeggen-it-id belli illa yeẓra belli les problèmes n tura, xaṭer ulac les contacts, littiṣalat gar Lezzayer wessiɛet bezzaf, bac ad tkuntakti gar Wehran alamma d Lewras, neɣ ar Qsenṭina, neɣ ar la Kabylie, neɣ yebɛed bezzaf, neɣ ar lḥal littiṣalat. Ṣafi, ar ɣur-s lḥel ilaq congrès, un congrès, tura bac ad tnewweḍ iman-is, bac ad afen aṭas n lḥulul, les solutions, et les problèmes organiques, neɣ politiques, neɣ kullec, bac ad tili tura tdukkel. Tettefra belli tura-agi xaṭer nekkini toujours sɛiɣ, mačči d tura i yebdan deg 54, c'est la guerre qui yebdan deg 54, tura tebda uqbel. Absolument. Bṣaḥ, Mass Akilal, di leɛnaya-k ad tselleḍ. Oui, selleɣ-ak. Acimi qqaren ɣef Ɛebban Remḍan c'est le père de la révolution? Amek? Acimi qqaren-as, tesliḍ même Mass Riyaḍ Waɛrab yenna-d comme quoi c'est le père de la révolution. Awal-agi le père de la révolution, seg wanda i d-yusa yeɛni? Acimi qqaren c'est le... Sliɣ ara sidi le père de la révolution. Anɛam? Sliɣ ara sidi qqaren fell-as. Neɣ qqaren fell-as c'est le père de la révolution, d bab n tagrawla, c'est le ab thawra, ma zemreɣ ad d-iniɣ. Acimi awal-agi, seg wanda i d-yusa? La, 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 la. Non, Ɛebban Remḍan nḥemmel-it, yesɛa niveau kter-nsen, mais lameɛna mačči d netta i iḥercen tilufa. I iḥercen tilufa, Didduc Murad, ad t-yerḥem Rebbi, Buḍyaf, Si Mesṭan Bulɛid. Netta yella deg lḥebs. Mačči d netta i iḥercen Lluṣ. Lluṣ i tt-id-ikrin Belwizdad, Lḥusin Ayt Ḥmed. Netta d yiwen, il est mort deg Lluṣ. Voilà. Très bien, très bien. C'est très, le point il est très clair, Mass Akilal. Tura ad uɣaleɣ ɣer Mačči deg lqiyadiyin imezwura. Très bien. Fehmeɣ-k a Akilal. Ma tamsalt nniḍen, acimi t-nɣan Mass Akilal? Yeɛni lweqt-nni, en 57, juste après le congrès de la Soummam. Acimi t-nɣan? Acu iqelleq kra les groupes, c'est quoi les groupes i iqelleq? Wacimi déciden ad t-nɣan netta? Acu i yenɣan Ɛebban Remḍan? Cuf, Ɛebban Remḍan yella, akken i d-yenna umeddakel-is, yerḥem Rebbi, deg imensi aneggaru deg Lmerruk. Ḥkiɣ-ak-d fell-as. Si Ɛebdelqader Cengriḥa, gma-s ameqqran Saɛid Cengriḥa. Yenna-d, yenna-d ass-a ad d-kkeɣ, neqqim neqṣer armi d 2 n ṣṣbeḥ. Ass-a azekka bac ad temlili ṭṭunubil wakac. Nekni ɣur lexbar belli ṭṭunubil décidé belli ad tekcem. Dagi, nekk ar ɣur-i tura texlil lmakla, mbeɛd imi sliɣ aṭas n yigad i yellan ɛelmen s Ɛebban. Ɛebban, yesraḥem Rebbi, xemzurut ma yetthem Ɛebban belli le Congrès de la Soummam iman-is. Non, le Congrès de la Soummam, bon, inecṭ-it netta akked Lɛerbi Belmehdi, yesraḥem Rebbi. Lɛerbi Belmehdi yesɛa azal-is bezzaf, ur tettu ara belli netta d yiwen deg setta, u Ɛebban ur yelli wara d yiwen deg setta. Ur tettut ara agi. Belmehdi yella diɣen dagi, yeqwa bezzaf. Safi. Igad i iḥeḍren deg lmuɛtamar n Qsenṭina. Tamezwarut, si ṛṛeḥma Ṛebbi, Si Mesṭafa Bulɛid, ur yeḥḍir ara xaṭer yemmut, nɣan-t. Dagi tura, nɣan-t dagini, sers-it entre guillemets. Xaṭer les problèmes, ma d-qqareɣ tura, mačči d tura, d lḥerb i yebdan, xaṭer lmacakel i yesɛan i tura, lɛeqliyat-nni tiqdimin, régionalisme, ddewwar, lɛerc, wihin, i yenɣan Ɛebban deg lḥaqiqa, lɛeqliya n lɛerc ar icawiyen. Tura ur tewwiḍ ara belli ad tekkes aguren-agi deg ubrid. Le régionalisme yella, yella partout. Yella deg la Kabylie, yella deg l'Aurès, yella deg partout. Donc, tamezwarut, tamezwura i yellan deg Mesṭafa Bulɛid ur yeḥḍir ara lmuɛtamar, l'Aurès ur teḥḍir ara. Teḥḍer Camal Lqasenṭini, iruḥ-d deg lwefd n Camal Lqasenṭini, d Iɣud Yusef, i t-yerḥem Ṛebbi, isedda-d yid-s Ɛli Kafi akked Mesṭafa Ben Ɛuda, Ɛmar Ben Ɛuda. Imi d-wwḍen ɣer lḥirasa, lḥirasa yetkellef s-yes lɛaqid Ɛmiruc, commandant Ɛmiruc Imerda, yerḥem Ṛebbi Ayt Ḥmuda, yewweḍ-d ar ɣur-s, yenna-yas non, yenna-yas ad yekcem kan aqaɛid n lwilaya, d Iɣud kan. Lbaqi ur sɛin ara ad ḥeḍren deg lmuɛtamar. Illa akken yal discussion, lehdur, kra, i yewweḍ lexbar Ɛebban d Belmehdi, yenna-yas tixer-as ad kecmen, maɛlic. Kecmen-ten, ad ḥeḍren, mi lameɛna ur sɛun ara awal. Tagi teqqim uqerruy n Ɛli Kafi akked Ɛmar Ben Ɛuda, ṭṭfen-as akkenni deg lḥeqd. Ṭṭfen-as akkenni i Ɛebban Remḍan. D'ailleurs, nnuɣ d Ɛli Kafi yiwet tikkelt deg lmaqer n lḥizb. Ṣaḥit, tamsalt, Mass Akila, Mass Akila, tamsalt-agi yeqqar comme quoi, balak Ɛebban Remḍan netta d bab le slogan-agi المدني ماشي عسكري, lweqt n ulac akka, mi yenna-ak الداخل على الخارج والمدني على العسكري. Est-ce que wagi d ssebba i k-yeǧǧan ad t-nɣen, yeɛni iqelleq-iten s slogan? Bɣiɣ ad k-id-sfehmeɣ, ilaq ad fehmen lɛibad. Tamezwarut, tagi lfikra mačči d iman-is i tt-id-yenna, mačči le congrès yeḥḍer deg-s, yeḥḍer deg-s Belmehdi, Belmehdi i yettnecciṭen akter. Smi-s lǧalasat. Nekk hedreɣ même d secrétaire wid i iketben les PV. Si Racid Benǧaɛud, i t-yerḥem Ṛebbi. Belmehdi yella, yeɛni, yesɛa awal ameqqran daxel le congrès. Ziɣud yesɛa awal daxel le congrès. Akken llan. Ɛmer Ɛemran, llan akk. C'est que ur tettrus ara lǧumla, une phrase, ur tettrus ara deg le PV-nni, neɣ deg l'erḍiya-nni, alamma msefhamen fell-as, alamma ṣewten fell-as akken llan. Akken llan, i kan i iḥeḍren deg le congrès, ṣewten ɣef l'erḍiya n Ṣumam. Très bien. Est-ce que llan kra, Mass Akila, est-ce que llan kra d'autres forces i iḥeḍren ad Ṣumam, u iɣaḍ-iten lḥal, ur sen-yeɛǧib ara lḥal, lfikra-agi n ddaxil? Le problème, sin, snat lǧihat. Yiwet lǧiha i kan i iḥeḍren, Ɛmer Ben Ɛuda akked Ɛli Kafi. Igad-agi, iɣaḍ-iten lḥal, acuɣer ur ten-ǧǧin ara kecmen deg le début. Waḥed. Berra, yella lwefd lxariǧi, la délégation étrangère, Yidir Ben Bella, Meḥsas, Ayt Ḥmed, Xiḍar, wihin. Nutni, ils sont pas d'accord bac ad yeḍru le congrès deg la date-nni akked umkan-nni. Imi ffɣen ar Tunes, Ɛli Kafi, Ɛmer Ben Ɛuda, déjà llan sɛan lḥeqd-nni ɣef Ɛebban, mlalen tarbaɛt-nni n Meḥsas akked urbaɛ-nni, tkumaṣi ssimɣuren la boule de neige, smi-s, takurt deg udfel, ssemɣuren-tt dinna zdaxel le Conseil national. Ɛebban, i t-yerḥem Ṛebbi, da, pareil wagi. Yella yewwi-tt-id deg Krim Belqasem. Yettkritiki bezzaf Krim Belqasem. Krim Belqasem lweqt-nni netta i d aqerruy. Acḥal n lɛibad i yeṭṭfen Ɛebban, wid i k-ihḍuren bezzaf akken. Yettɛayar Krim, yeqqar-as kečč lmexx n dagla-k, sbis aqerruy-inek, d les muscles iḍarren-ik. Agi ur tettlin ara lɛibad. Safi tewweḍ lɛibad ad sɛun iɛebbaḍ-nsen deg zzɛaf ɣef Ɛebban. Ɛebban yella deg zdaxel. Yella deg berra. Sslaḥ yettas-d, nekk hedreɣ d yiwen yella deg Ǧic Teḥrir, yettruḥu deg la wilaya 3 arma d Tunes, trois neɣ quatre fois. Ad ruḥen bataillon, ad kecmen deg lḥudud, ad d-awin sslaḥ, ad qqlen. La dernière, tikkelt taneggarut, msefhamen, tikkelt-agi, ma nuɣal Ɛmiruc, ur nettruḥ ara, bezzaf. Deg ad yettruḥu, ad iruḥu bataillon deg la wilaya 3, ad mmten presque deux tiers, ad mmten deg ubrid, ad d-yeggri un tiers. Fehmeɣ, Mass Akilal, neɛni bac nekkni daɣen, nekkni, wigi ad d-yettun ma d aban, fehmeɣ, Mass Akilal, xaṭer tamsalt-agi balak yella d'autres occasions ad nuɣal ɣur-s, bṣaḥ timenɣiwin-agi n Ɛebban Remḍan, akken ad d-tfehmeḍ exactement anwa yellan deffir-s, acimi t-nɣan netta, quel jeu. Cuf, timenɣiwin n Ɛebban, deg deffir-s Krim Belqasem, ṭa. Tis snat, les deux B, Ben Ṭubal akked Buṣuf, xaṭer msefhamen, les trois B-agi ttemsefhamen. Lameɛna, deffir-sen un groupe meqqer. Groupe meqqer, ma teǧǧam Ɛebban, ad ɣ-issexṣer tura. Rina-k Meḥsas, Ben Bella, netta yeggul, Ɛebban yeggul Ben Bella, belli kafina. Ben Bella yeggul f Ɛebban belli kafina. Ilaq ad ɛelmen lɣaci s wakka. Aql-i akka hedreɣ Ben Bella. Yeɛni wigi akk sɛan afus di tmenɣi-agi n Ɛebban Remḍan. Xaṭer timenɣiwt-agi n Ɛebban Remḍan, la décision, ɣas la décision xedmen-tt les trois B, mais la décision zemreɣ ad k-d-iniɣ un tiers deg Conseil national, Lmejlis Lwaṭani. Yeɛni tamsalt-agi n d aqbayli, mačči d aqbayli, est-ce que tesɛa ddur di temsalt-agi, a Si Akila, neɣ? Aqbayli mačči d ulac tagi lɛeqliya-agi, Krim Belqasem d aqbayli i iḥekmen. Xaṭi, ulac-itt tagi akk. Ɛebban ur yesɛi wara tagi. Igad-agi, nnan-ak, igad-agi zeɛma iɛeqliyen deg-sen, Ɛebban, nnan-ak, bezzaf yewwi-tt-id, bezzaf, wala igad acu i d-yessekcem jemɛiyat lɛulama d lḥizb cciyuɛi, kul yiwen aṭas i s-d-jebden. Acuɣer i yessewseɛ, smis ssawra, Fehmeɣ. Lmunaḍḍamat, leḥzab i yellan uqbel. Kul yiwen, lameɛna, lmuhim, Ɛebban yejjin-iten. Ɛebban d amuṭur yeqwan, iteddu 200 à l'heure, wiyaḍ 100 à. Imi t-nɣan Akilal, imi les journaux, Lmuǧahed et tout, nnan-d comme quoi d Iṛumyen i t-yenɣan, yak? Non, sersen belli ccahid. Ccahid. Ad k-d-iniɣ, netta, ṣṣbeḥ-agi ad k-d-ḥkuɣ, tagi i d-ḥkuɣ. Deg ɛam 84. Lliɣ deg boulevard Ɛebban Remḍan deg lqahwa-nni, l'intersection-nni, anda yella tedruj n Sayyid Belmayedin. Lliɣ nekki d Ṭaher Belɛici, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ṭaher Belɛici yella d ameddakel n Buṣuf. Yella d ameddakel-is uqbel lḥaraka lwaṭaniya. Ata Buṣuf iteddu-d, si Ṭaher-agi netta yeqbeḥ aqemmuc-is, yettqeṣṣir bezzaf. Ɛebdelḥafiḍ, aruḥ, aruḥ, s lqahwa, aruḥ. Iruḥ deg uddar ɣur-neɣ, yemslam si Ṭaher, yemslam diri. Yenna-yas ma tḥesmec. Yenna-yas ad temci f ccariɛ Ɛebban Remḍan. Tagi ḥeḍreɣ-tt. Ḥeḍreɣ-tt tagi. Yenna-yas ɛla si Ṭaher. Yenna-yas uqil ḥsebت akken ma nǧi s lehḍer mɛak. Yenna-yas bac nqul-ak. Yenna-yas belɛarab ad Ɛebban Remḍan ma qdac nerqed. Subḥan Allah. Tagi ḥeḍreɣ si Buṣuf, ad t-yerḥem Ṛebbi, boulevard Ɛebban Remḍan. Ɛam 84. Yenɣa-t u yelḥu deg ubrid isem-is. Ok, fehmeɣ-k a Mass Akilal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma ɛzizen. Tanemmirt tameqqrant ɛla témoignage-agi Muḥend Lḥasen Akilal, d ameɣnas titi ddan akked si Lezzayer. Tanemmirt tameqqrant a gma ɛzizen. Lalla Tameṣrut, ad d-uɣaleɣ weltma ar ɣur-m. Mecki, yiwen yelha, ad iẓer amezruy-nnes, ad yetɛellem ayen yeḍran, u surtout les erreurs yellan di lweqt-nni, bac yiwen ad iẓer sani nleḥḥu, sani tleḥḥu tmurt-nneɣ. Yeɛni, timsal tigad-agi, ala, mačči d ḥaǧa d ajdid. Yeɛni, nwala, après, même après l'indépendance, acḥal nɣan imjuhad, umbeɛd après Bumedyen, acḥal tani, les assassinats-agi mačči ḥaǧa d ajdid, u mazal ad tkemmel akka daxel le système-agi nesɛa di tmurt-nneɣ. D tidet, Salim a gma, d acu kan ara k-d-iniɣ belli amezruy deg tmurt-nneɣ iteddu à plusieurs vitesses, mačči yiwen umezruy kan i nesɛa, xaṭer ulac l'objectivité deg wigad i t-id-yettawi, wid i d-yettawin amezruy ttmalen daymen ar yiwet tama, ulac win ad d-yawin amezruy dɣa akken tella teswiɛt. Imi i d-tefkiḍ aseqsi zgelli, acimi Ɛebban Remḍan, ixef-ines deg talwit, acimi i s-qqaren le père de la révolution? Xaṭer deg imenza quand même i yeɣran, en plus c'était un matheux, donc yesɛa un raisonnement logique, ma d-qqaren il critique, c'est normal, win yesɛan un raisonnement logique, yeẓra anda yella court-circuit deg temsal, ad t-id-yini, yezmer ad yessusem, xaṭer yeẓra belli ad yaweḍ umkan anda ur tezmireḍ ad tqerrbeḍ ar zdat ma llant les embûches. Donc ma yettkritik yiwen une critique constructive, nekkni ɣur-neɣ wigad ur yesɛin ara l'esprit i iḥemmlen la critique ur tqebblen ara. Donc c'était un matheux, il a eu son bac, mention bien deg l'époque-nni, donc yeɣra, yesɛa ce raisonnement logique, donc yesɛa une certaine organisation. La preuve, d netta i yeẓḍan assaɣen asmi d-yeffeɣ deg lḥebs aseggas n 55, donc yeẓḍa assaɣen akked wigad i yeẓra belli d igad i ilaq ad sen-yessiwel neɣ ad yemcawar yid-sen, i wakken tagrawla ad tt-id-heggin, xaṭer netta daɣen nutni, ils prennent des leçons du passé. Neẓra amek i ḍrant akk temsal deg ssawrat i iɛeddan, deg tegrawliwin timecṭuḥin i iɛeddan, mačči d win i d abrid yessufuɣen. Donc netta yusa-d s tikti tajdidt d akken ilaq ad neḍmen l'organisation, ad heggin leḥwayeǧ, mais de façon à ce que kul yiwen ad ixdem ccɣel-is. D'ailleurs, mi heggan isem-is le congrès de la Soummam, xtaren amkan acimi, donc leḥwayeǧ-agi akk d timsal yiwen yezmer ad s-t-ixdem-itent. Mi ɣef tmenɣiwt-ines daɣen, ad kemmleɣ kan f annect-agi, mi ɣef tmenɣiwt-ines, bien sûr, ẓran c'est un élément, c'est un excellent élément i yezmer ad iseddu tamurt mbeɛd timunent-ines. Donc nekkni nennum timsal-agi deg tazwara ssezgen annar, wigad i yesɛan yakan iqerray-nsen yerni belli tamurt ad tt-awin ar ubrid nniḍen, alors que Ɛebban Remḍan, il voulait, isem-is, l'État ad tili politique non militaire, yebɣa la pluralité linguistique, la diversité n tmurt n Lezzayer akken i tella deg tilawt, yeqqar Lezzayer mačči d tacerqit, mačči d taɣerbit, nekkni d Izzayriyen, donc yeẓra belli nesɛa ayen i tezmer ad tbedd tmurt n Lezzayer, mebɣir ma nruḥ ad d-nawi ayen ur ɣ-iwulmen ara. Nesɛa kullec, nesɛa kullec, yeẓra, il était conscient de ça. Donc, igad i yeẓran belli yezmer ad tt-yawi, yerna ad yili d aselway yelhan, akked wigad i yesɛan les compétences i lweqt-nni, kkren ḥuccen-as iḍarren, akken i yeqqar Wayt Mangellat, wara ihudden yella, wa yebnun ulac, sgujlen arrac, voilà. Donc, igad akk yeẓra belli zemren ad refden tamurt ar deqqal, zwaren seg-sen, ssazedgen uqbel ad tefru. Igad imi tefra, ggran-d, zemren iqerray-nsen menɛen neɣ de toute façon ur sen-zmiren ara lweqt-nni. Iba mi tefra wagrent lḥess, wa nfant, kemmlen timenɣiwt, neẓra akk amek i d-kecmen s Wejda, neẓra akk amek i heggan iman-nsen, amek i wwin tamurt, d ayenni. Ce sont ces étapes-là qui ont déterminé l'avenir n Lezzayer lweqt-agi, u mazal-itt ttawin-tt ar wasif ar ass-agi. Donc, ce sont ces erreurs-là du passé i mazal tettsellik-it tmurt n Lezzayer, u tettsellik-iten à travers imdanen-agi-nni i yesɛan yerniya deg tazwara. Très bien. Qqim akked-i, a Mass, ad uɣaleɣ ɣur-m. Mass Riyad Waɛrab, amek i d-nniɣ, yelha yiwen ad d-yaweḍ ar lweqt-agi bac ad ifhem sani, acimi newweḍ ɣer liḥala-agi, u sani nleḥḥu, sani tleḥḥu tmurt-nneɣ. Tlazem Massa Layla Tamenṣurt, yeɛni, système-nneɣ si zik ttqelliqen-t wigad i ifehmen, wigad yesɛan tamuɣli mxalafen, wigad yesɛan balak tamuɣli mxalafen wigad-nneɣ udabu-agi yesɛan une vision di tsertit-nsen. Ass-a, bɣiɣ ad as-lɛeɣ tamsalt-agi n Tebboune ussan-agi, ẓriɣ ass-n d iḍelli yemlal-d akked les deux chambres, hein, le Sénat akked le Parlement. Ce qui est le point fort, yeɛni, ma ad d-iniɣ, asuɣu-agi n lɣaci n kra les parlementaires qqaren deuxième mandat, pour voir, yeɛni, yiwen yesɛan une vision, lukan yettabaɛen kan, nsel la vidéo, ad uɣaleɣ akka siwar. على ربي يجيب الخير إن شاء الله. شكرا. من خلالكم نخلو كلمة للشعب الكريم إن شاء الله. وفي الأخير، إن شاء الله ربي يعطينا الصحة الكافية إن شاء الله. Mass Riad Waɛrab, wagi d awal n kra les parlementaires ssawalen i Tebboune bac ad ikemmel deuxième mandat. Ncallah akken yeqqar, ma yefka-d Rebbi ṣṣeḥḥa, balak, c'est un message, ad ikemmel deuxième mandat. Di lweqt anda ad nesmekti lɛibad am wigad-agi am Ɛebban Remḍan qui dérange, et celui qui dérange, soit lḥebs, soit tenfin, soit tenɣan. Yeɛni, c'est ça la politique u système n tmurt-nneɣ, a Si Waɛrab, c'est ça les points forts, yeɛni, qui marque le système-agi-nneɣ, amek yettqabal wigi d-yesɛan tamuɣliyin mxalafat tamuɣliyin-ines. Ce qu'on retient, l'assassinat n Ɛebban Remḍan, ad t-yerḥem Rebbi, c'est que il a été assassiné donc par ses compagnons d'armes et non pas à cause de divergences, yeɛni, politiques, je pense pas que c'était vraiment des divergences sur le plan organisationnel n ثورة, c'était plus une question de leadership. Menhu ara iḥekmen, menhu i yesɛan, yeɛni, l'autorité pour diriger, malgré que Ɛebban Remḍan, son intention n'était pas de diriger, ni de prendre la direction de quoi que ce soit. Netta yella, yeɛni, vraiment, c'est l'architecte de la révolution. Il s'est déplacé partout en Algérie pour constituer des groupes et des cellules le ثورة. Et pour revenir, donc, le régime en place depuis 62, ikemmel deg la même, donc, procédure avec les opposants. D'ailleurs, c'est widak i yeṭṭfen lḥukm en 62, ils ont démarré en assassinant des imjahden, mi d-usan deg l'armée n lḥudud, commencé neqqen imjahden qui étaient un peu isolés. Donc, selon les chiffres et les témoignages, plus de 1200 imjahden nɣan-ten ǧihet lḥudud mi d-kecmen, donc, winna. Après, ça a continué avec les assassinats politiques, Krim Belkacem, Khider, Ali Msili, ainsi de suite. Le régime, il a adopté cette façon de faire avec ses opposants, parce que ur sɛin ara d'autres façons de faire, ur ssinen ara, justement, ils ont pas appliqué ce que le congrès de la Soummam, ayen i d-yenna le congrès de la Soummam, أولوية السياسي على العسكري. Lɛeskari, ttexmam-ines, c'est la guerre, c'est les armes, c'est tuer toute personne qui s'oppose à lui. D tayi d lɛeqliya du militaire, n lɛeskari. Deg tmurt-nneɣ, c'est un régime militaire, c'est un régime dirigé par une junte militaire. Lɛeqliya-ines, c'est l'assassinat, c'est la suppression de toute personne qui est contraire à ce que décide cette junte militaire. Neẓra-tt deg les années 90, usant-id des élections parce que ur sen-iɛǧib ara ayen i d-iffɣen deg les urnes, ayen i d-iffɣen deg lintixabat. Ils ont tout annulé, les élections, commencé une stratégie bac ad nɣen. Je me rappelle d'un témoignage d'une personne qui avait participé au conseil, la boîte noire, neɣ lɣerfa ssawda, imar-nni, le conseil des généraux, yenna-yasen, on va tuer 60 000 personnes, imar-nni, c'était Nezzar qui l'avait dit. Avant même le début des assassinats durant les années 90, tkemmel akka-yi, voilà. Donc, newweḍ-d ɣer tura, peut-être que les assassinats, ils sont là, ur nsell ara aṭas, llan lɛibad qui ont été assassinés deg lḥirak, jusqu'à présent, am deg lweqt-nni n tura, l'histoire n'a pas été écrite. correctement, en regroupant tous les témoignages, à ce que les spécialistes vraiment, les historiens, ad ketben l'histoire. Eh ben, tura pareil, il y a des gens, deg Lḥirak, qui ont été assassinés. Je pense à Tarek Zeddam, je pense à plusieurs autres personnes qui ont été assassinées parce qu'ils représentaient une menace pour eux. Donc, voilà, le régime, la mentalité-ines. Je supprime toute personne qui s'oppose à moi. Je le mets en prison, lqemɛ, les ISTN, lmuḥakamat, les convocations l'une après l'autre, lɣaramat, ha-t-an le régime d acu i yessen ad ixdem. Iqqar, ɛqel, lḥiwar, lḥiwar, yessawal d iman-is. C'est الذئب الذي يتحاور مع ذيله. Très bien, très bien. Très bien, Mass Warqi, akked Massa Layla Tamenṣurt, madame, ad nehder ɣef régime n tura, Tebboune, nesla-as-d, il y a des appels tura bdan qqaren deuxième mandat, di la conférence i yexdem, la réunion i yexdem akked les parlementaires, les deux chambres. Di lweqt-nni, yeɛni, ad uɣaleɣ ad d-ḥyuɣ awal-is, acu d-yenna ɣef temsalt n dialogue, yenna comme quoi nekkini suis raǧel mutfataḥ. Sazig matna Waɛrab, Riyaḍ ɣef temsalt-agi n dialogue, amek yettqabal wigi yesɛan tamuɣliyin mxalafat. Bṣaḥ, ad nsel acu d-yewwin, acu d-yenna ɣef temsalt-agi, ad uɣaleɣ ɣur-m. لقد قطعت على نفسي منذ أن حملني الشعب الجزائري مسؤولية قيادة البلاد أن أتخذ من الحوار البناء نهجا للعمل، ومن المصارحة ثقافة لتسيير الشأن العام. كذلك ما جعلني اليوم أبادر من خلالكم إلى مخاطبة أمتنا الجزائرية عبر ممثلي الشعب لنقف معا على حصيلة ما قدمناه في سبيل تحقيق الأهداف النبيلة. لقد قطع Sliɣ-as-d, Massa, ɛni netta yegzem-itt di ṛṛay, comme quoi le chemin d abrid yextir, d abrid n dialogue, d abrid n lemcawra, yenna-yak ad thedder akked lmumattilin n ccɛeb. C'est ça le discours officiel, yeɛni tura yesɛa lmumattilin, le parlement, le parlement mbeɛd ad s-nsel yenna-yak c'est d zeddig, c'est la première fois nesɛa le parlement zeddig am wagi, ulac iṣurdiyen n leḥram, azma ad d-iniɣ ulac iṣurdiyen seddaw ṭṭabla. Kemmini amek twalaḍ ad discours am wagi? Nniɣ-ak-t-id zgilinu off, nniɣ-ak-d ixuṣṣ-as kan ubendayer. Ẓer Carnaval fi ddecra n lfilm-nni culte ɣef les personnes qui se présentent aux élections avec les promesses non tenues, nennum-it. Personnellement, je ne juge pas la personne, mais en tout cas, en tant que représentant, soi-disant, de ce qu'il dit, élu par le peuple, yenna-yak ixtaren ccɛeb neɣ acu i d-yenna akken tura. C'est comme si, avec un pourcentage que nous connaissons, évidemment, avec toute une région qui a boycotté, dagi l'immigration, daɣen, twalam amek les présidentielles ont été massivement boycottées. Donc, ur ruḥen ara lɣaci ar isendyaq bac ad fernen Tebboune, au contraire, lweqt-nni, agdud yuki, tessaki-t tegrawla, amecwar n agrawliw n 2019, yessaki-t daɣen s lḥif d wayen i ddren, d wayen i tedder Lezzayer deg les années n Bouteflika, nesɛa une momie f ukursi, nesɛa wigad i tt-ittḥerriken derrière, i yeṭṭfen tamurt, qui ont usurpé, akken i d-nniɣ akken tezwilt iɛeddan, les fonctions présidentielles. Ça, wagi d lxiyana lɛuḍma, akken ma llan akk, llan akk lweqt-nni, donc kkin akk lxiyana lɛuḍma-yagi-nni. Donc, mi k-iqqar lḥiwar, nekk ur walaɣ ara lḥiwar, xaṭer ma d-tiniḍ le dialogue, de, dia. Donc, netta, c'est un monologue. Nutni nnumen deg leḥkem-agi-nneɣ d lmonologue. Nutni i iheddren, ur nettaǧǧa ara agdud ad ihder. La preuve, qeḍɛen la liberté d'expression depuis que Tebboune yakan yuɣal, yeddem akursi, nwala les répressions, isem-is, amek i kksen awal i ugdud, amek i kksen awal, même i yigad i ilaq ad iṣaḥ wawal, i yigad i ixeddmen tasertit, imesjernanen, igad akk i yellan deg la société civile, igad i yellan deg les associations neɣ tdukliwin, igad i yellan i ilaqen ad ddmen awal deg ugdud, ur ten-id-iṣaḥ ara, yettwakkes-asen wawal s ddreɛ. D taderɛit kan i yesɛan, d wagi i le dialogue i nwan ɣur-sen d le dialogue. Rrwaḥ-ines ar lbarlaman tura, qqaren, nniɣ-ak-d, nekkni tura nezmer ad s-nsemmi carnaval fi lbarlaman. Xedmen lkarnaval deg lbarlaman, parce que le parlement, il est fait bac kis ad yali, ad slen i wawal deg ugdud. Donc, nekkni atan tura d awal n igad i yellan f uqerruy n ccɛeb i d-iruḥen ad yili deg lbarlaman, iruḥ-d belli ad d-yini belli aql-ih, ma tqeblem soi-disant ad iliɣ président. A-t-il besoin à chaque fois yiwen ad s-ivalidi les décisions? C'est ça que même tikkelt iɛeddan, yewwi-d Louisa Ḥennun d, amek ad k-d-iniɣ, d aɛekkaz, netta yeṭṭef aɛekkaz s ufus, akka i ixeddem, iddaray, iddaray, ma d agla tesɛiḍ la posture d'un président, faut assumer les responsabilités qui vous incombent. Ilaq ad teddmeḍ, ad tiliḍ à la hauteur n wayen i k-yefka ugdud d lmes'uliyya. Ṣṣeḥ ma telliḍ tbeddeḍ ɣef ugdud-agi, ivuṭi fell-ak, neɣ atan a sidi tewwiḍ-tt mebɣir ma ivuṭi ugdud fell-ak, aql-ak deg umkan de responsable. Mais il faut assumer. Ma d agella ur tezmireḍ ad d-tiniḍ belli aql-i bɣiɣ ad iliɣ i tikkelt tis snat, tifranin-agi d tselwit n 2024, amek i tebɣiḍ agdud ad yettkel fell-ak ad teddmeḍ leqrarat i ilaqen i tmurt? La preuve, aql-aɣ yessaweḍ-aɣ ar yiri lkaf, ar les dangers akk i d-izzin i Lezzayer, deg lweqt-agi, nutni mazal-iten xeddmen akk tikufal-agi, leḥwayeǧ ur nesɛi ara lmeɛna. Ma ilaq ad d-présenter, présente, sinon uɣal ar umkan-ik anda telliḍ yakan uqbel, eǧǧ wiyaḍ i izemren ad seddun tamurt, ma d agella win i yebɣan yeẓra iman-is yezmer ad d-iɛeddi ar tefranin. Il a pas besoin qu'on lui valide, plus le mensonge i yenna, 70 à 75 % des 54 promesses électorales-ines, ayen i d-yenna d lwuɛud uqbel akken ad ibedd ar tefranin, nek, zeɛma qu'ils ont été menés à bien. Yexdem-d un bilan pour lui qui est positif. Wigad akk daɣen i s-ittṣeffiqen akka, on a l'impression que l'histoire se teddewwir, ad nettwali Bouteflika amek i ttruḥen ttṣeffiqen-as i lkadr, wagi atan wwin-t iruḥ ar lbarlaman ad s-d-ttṣeffiqen wigad-agi qui, soi-disant, sont des représentants du peuple, alors que ttreprésenter lḥacima-nsen, xaṭer ma nutni ur d-bidden ara s tefranin iṣfan, neẓra belli leqwanen n tefranin ur laqen ad seddun taswiɛt, neẓra amek i llan, ayen i ilaq akk i tefranin ad ilint zeddigit, ṣfant, ulac-it deg tmurt-nneɣ. Donc, ar tura la légitimité ur tt-sɛin ara, ur tt-sɛun ara, même tifranin d-iteddun, ma ddunt s leqwanen i yellan yakan, ur ttilint ara zeddigit, axaṭer neẓra amek i ttaččaren isendyaq, uqbel ad ten-sersen i ugdud ad d-iruḥ, Justement, Massa Tameṣṣaṭ, awal-agi yehder-d fell-as Tebboune, Mass Waɛrab, ad tesleḍ i Tebboune acu d-yenna ɣef lbarlaman, Massa Layla Tameṣṣaṭ acu d-tenna, comme quoi la légitimité-ines, elle est toujours, on n'a pas un parlement qui est, zeɛma ad d-nini légitime, xaṭer s leqwanen amek iɛeddan, s les médias, amek la couverture, yeɛni di lweqt-nni ur fkan ara i tamuɣli neɣ awal i wiyaḍ i ixalfen adabu, yeɛni wagi i yeǧǧan ur tzemreḍ ad d-tiniḍ comme quoi lbarlaman iɛedda yeɛni di telwit, iɛedda akken ilaq lḥal, بصح Tebboune nesɛa tamuɣli nniḍen, ad s-nsel i Tebboune acu d-yenna ɣef lbarlaman-agi nesɛa tura. لكم عن افتخاري لتواجدي أمامكم اليوم. أنتم ممثلين الأمة، وأنتم اللبنة الأولى في إعادة البناء المؤسساتي الذي كنا نطمح إليه في جزائرنا الجديدة. أشهد لكم بالنزاهة، وأشهد لكم أنكم أول برلمان لم يسد آنذاك في تعيينه وفي انتخابه لا مال نظيف ولا مال فاسد. Un commentaire, Mass Riad Ouarab, yeɛni le parlement, c'est le premier parlement qui d-yenna netta, tura yesteɛref comme quoi les parlements n zik d le trafic akken i d-yewwin, mais abrid-agi yeqqar d parlement zeddig, ulac idrimen le trafic iɛeddan, les parlementaires ɛeddan, d agdud i yextiren, yeɛni. Teẓriḍ, il y avait un lapsus révélateur, yenna-yak في تعيينه أو في انتخابه. Tebboune, il n'a pas été élu par le peuple algérien. Le Parlement n'a pas été élu par le peuple algérien. Le Sénat, donc, il n'a pas été élu par le peuple algérien. La Constitution n'a pas été par le référendum et le taux de participation très, très bas, n'a pas été validée par le peuple algérien. Et l'architecture du système actuel, elle est exactement pareille depuis le début. Des institutions غير شرعية. Elle prêche par le manque de légitimité populaire. Après, ma k-d-ini lḥiwar, moi je comprends pas amek ad tḥawreḍ yiwen i yeskiddiben. Yeɛlem comment il a été élu, yeɛlem comment le peuple algérien yeffeɣ-d par millions partout deg temdanin n tmurt, deg ccamal ama d lǧanub, deg ccerq ɣer lɣerb, ffɣen-d contre ces élections du 12-12, avant et même pendant, yeɛni le jour même, c'était des millions d'Algériens, qqaren-ak ma votina ma ɛendna ṛṛayes, qqaren-ak Tebboune mzewwer, ǧabuh lɛesker, pareil pour le Parlement, pareil pour la Constitution. Umbeɛd ad k-d-iffeɣ ad k-d-ini j'ai été élu par le peuple, un parlement légitime par le peuple. Yeɛni yeskiddib, yeɛni devant des millions d'Algériens yeskiddib. Après, yeqqar-ak lmal, un parlement win ma fihc lmal lfasid. Neɛlem belli le parlement-ayi ur yesɛa aucun pouvoir. Le Premier ministre, il n'est pas choisi de la majorité parlementaire. Les ministres, pareil. Yeɛni, le parlement-ayi, les lois i d-itteffɣen, c'est le gouvernement qui propose ces lois. Netta yettvalida kan. Le Sénat, pareil. Yeɛni, après, mi ten-yejmeɛ akka i nnuba-yi, les deux chambres yejmeɛ-iten, ça me rappelle, c'est du copier-coller sur le système français. C'est ce que fait, par exemple, parfois, en France, le président, yejmeɛ les deux chambres, bac ad iɛawed. C'est du copier-coller, comme d'habitude. Très bien. Voilà, ttkupiyen ayen i yellan deg tmurt, ayen i yellan deg tmurt-nsen. Très bien, très bien, très bien. Ɛla kul ad nuɣal ar temlilit-agi n Mass Tebboune, akked acu d-yeqqar akka, surtout, ana aql-aneɣ acḥal, aqal n useggas tura qbel tifranin-agi pour le deuxième mandat, bṣaḥ nekkini bɣiɣ ad kfeɣ tadwilt n wass-agi akked l'information-agi d-yeffɣen ɣef Racid Meɛlawi, ad t-yerḥem Rebbi, neẓra le grand militant, le grand syndicaliste i yemmuten, ad t-yerḥem Rebbi, di Fransa, yella yehlek. Normalement, amek, ad t-yerḥem Rebbi, amek tettwali la photo-agi, normalement netta ad t-ṣubben ar tmurt-nneɣ, bac ad t-meḍlen di Wehran ass n lǧemɛa-agi. Wagi, msefhamen, la famille-nsen tessufeɣ-d un communiqué, yenna-k, yeɛni, win yebɣan ad iḥḍer, ad iruḥ ar twacult-is di Fransa, bac ad iɛezzi la famille, umbeɛd ad t-awin ar Lezzayer. Wagi, normalement, c'était prévu comme ça, mais malheureusement, apparemment, le consulat n Créteil di France, di Paris, mazal ur yesnefka l'autorisation. Safi, d ltiyam hna ttarǧu. Normalement, amek i d-qqaren kra n militants, ça prend quelques heures, hein, bac ad d-fken l'autorisation, mais hatan tura 3 iyam. Nuhna ttarǧun, aṭas i yumnen comme quoi balak ugin, ma sen-fken l'autorisation, bac ad ṣubben lǧetta n Racid Meɛlawi ar Lezzayer. Layla Tamesṭuṭ, un commentaire, yeɛni, c'est quoi ça, lefḍiḥa nniḍen, malgré tura sen-d-fken l'autorisation, mais acimi ɛeṭṭlen fell-as akka, iqelleq-iten imi yella yedder, bɣan ad t-qellqen, imi yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, neɣ amek tura, amek tfehmeḍ kemmini? Tazwara kan, ad d-iniɣ i yixef n Dda Racid deg talwit, ncallah, ad d-yazen Rebbi ṣṣber i twacult-ines tamecṭuḥt, akked twacult-ines tameqqrant i yella akk nekkni akked les syndicalistes, fi yella f uqerray-nsen acḥal n snin ayagi. Vraiment, nekki, j'ai été vraiment attristée parce que je le connaissais pas depuis longtemps. Ssineɣ aṭas ayagi, ssineɣ ça fait waqila 3 snin ayagi, deg mi d-iruḥ ar dagi yettdawi deg Fransa, nemlal acḥal tikwal dans le cadre de riposte, neɣ wayen i ɣ-icerken nekkni d yid-sen deg riposte. En tout cas, meskin yessufri déjà deg lehlak-is, mais ccɣel-is ixeddem-it, c'est un opposant, yenna-d awal n lḥeqq, mačči d awezɣi i d-yenna. Yekkat ɣef ixeddamen, amecwar-is il l'a consacré à ça, ixdem ccɣel-is akken ilaq, d l'opposition n tidet, mačči amek i d-iqqar akka iṣurdiyen n leḥram, win il n'a pas reçu, igad irgazen n leḥlal akka-gini, uɣalen msakit d nutni i yettselliken f lmilitantisme-nsen n ṣṣeḥ. Yeffeɣ-d akka wawal d tidet, xaṭer ur d-wwin ara l'autorisation-agi-ni. Mais aux dernières nouvelles, ruḥen aṭas n yimeddukal, ɛnan-ten ar dinna le consulat, apparemment hit trigli taluft, mais c'est pas normal. Réglas le problème, fkan-as l'autorisation? Mazal, mazal. D acu, ahit, axaṭer ma nhedder ɣef izerfan n umdan, tella la liberté de circulation, isem-is, izerfan akk i d-icudden ar yiwen ar tmurt-is, d acu i ilaq tmurt-is ad as-texdem en tant que citoyen. Au moins, la moindre des choses, c'est que yiwen ma d agella yemmut deg lɣerba, ad yuɣal ar tmurt-is. Mais nekkni, ulamma yiwen d lmeyyet, ttɛettiben, ttḥasaben, am akken i s-teḍra i militant-nni n le MAK, tikkelt iɛeddan, twalam, ugar n ccher neɣ acḥal akken n wussan, bac fkan-as ttesriḥ i lǧetta ad tekcem ar tmurt-is. Dda Racid, ixef-ines deg talwit, ncallah Rebbi ad yekcem quand même. Nini ad ihdu Rebbi igaz i yeṭṭfen lumuṛ-agi dagi deg tmurt n Fransa, les consulats, l'ambassade, akked taneɣlaft n tmura, lecɣal n tmurt n Lezzayer, lecɣal n berra, bac kis ad iriglin tamsalt-agi, xaṭer atan d les messages i ɣ-ttceggiɛen akken ma nella, belli kul ama d lmitin, ad tselkem lmilitantisme-nwen, ad tḥermem ula deg wakal n tmurt-nwen, même ma tuɣalem-d d lmitin. Wagi d lbaṭel ameqqran, d lɛib ameqqran ɣef igad imḍebbren i ɣ-ittcudden lecɣal-agi, ma d agella mačči d l'État, neɣ c'est des personnes, neɣ des décisions personnelles, au moins ɛeddit ar lqanun. Ila lqanun. Très bien, très bien. Tanemmirt-im a Massa. Très bien. Mass Riyad Ouarab, en 30 secondes, un commentaire. Taḥeqranit-agi, lbaṭel-agi, pour un amal n lmitin, yeɛni, quand même, c'est malheureux. Ad t-yerḥem Rebbi. Ncallah d lǧennet i d waxxam-is aneggaru. C'est pas Tebboune qui est en train de dire deg discours-ines belli lǧaliya, ma lǧaliya. C'est pas l'une de ses promesses, c'était de prendre en charge justement le rapatriement des dépouilles des gens et de la diaspora à l'étranger. Après, teẓriḍ, un régime yettaweḍ ad ixdem akka, yeɛni, à des militants. Bac ad d-nini, ad d-iniɣ ayen i d-yenna ccɛeb, yetneḥḥaw كاع. Très bien. دولة مدنية ماشي عسكرية، الحراك هو الحل. Tanemmirt-ik a Mass, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma Riyad Ouarab, tanemmirt-ik a gma ɛzizen, tameɣnast si Fransa. Massa Layla Tamenṣut, ad kem-cekkreɣ aṭas a weltma, d tameɣnast di Riposte Internationale si Fransa, bien sûr, tettuɣ ara Mass Muḥend Lḥasen Akila, d ameɣnas si Lezzayer. Tikkelt-nni sɣur-neɣ, ncallah, ad d-iḍer Rebbi wagad-agi i imenɛen, Mass Racid Mɛlawi, ad t-yerḥem Rebbi, ad iṣubb ar uxxam-is aneggaru di Wehran, di Lezzayer. Ncallah ad d-iḍer Rebbi u ad ṭebbqen lqanun, axaṭer wagi d lɛib ameqqran ad awḍen ar liḥala am tagi. Tikkelt-nni, ad kem-cekkreɣ aṭas, qqim lehna Rebbi, wassalam ɛlikum.